Bienvenidos de nuevo a mi canal de YouTube. Hoy vamos a tener un tema absolutamente relevante que nos preocupa muchísimo a los padres y obviamente que nos llega con mucha frecuencia a la consulta, y es la relación que tienen el colecho, es decir, dormir con los niños, y su relación con el bruxismo del sueño. Vamos a explicar un poco primero qué es el colecho. El colecho es dormir con los niños. Esto es una práctica ancestral maravillosa que tiene muchísimas ventajas para la construcción de vínculo, para la lactancia materna. Durante el primer año es absolutamente maravilloso. Pero resulta que después las necesidades del bebé, después del año de vida, van cambiando. Van cambiando porque cambia su sistema nervioso central. Ya es un sistema nervioso central que permite dormir derecho toda la noche. Adicionalmente, ya su capacidad gástrica también ha cambiado y es capaz de tener periodos largos de saciedad que no hacen que se despierte durante la noche a comer. Y surge la necesidad de que aumente la hormona de crecimiento varias veces durante la noche, pero sobre todo en la madrugada. Y para que esto suceda es necesario tener un sueño continuo. ¿Qué pasa entonces con el colecho y por qué genera bruxismo del sueño, que es el que más comúnmente llega a la consulta y adicionalmente por la que se inquietan los papás? Pues resulta que el CO2 que generan los papás durmiendo en la misma cama, sea uno o peor aún si son los dos, genera mucha expiración de dióxido de carbono. ¿Eso qué significa? No es que es tóxico, no se preocupen, tampoco es hasta allá, pero ese CO2 genera una acidez que le dice al cerebro, una vez el bebé lo inspira, le dice al cerebro: despierte, usted tiene mucha acidez, se puede ahogar. Ese cerebro lo recibe por las neuronas de serotonina y dan una señal para que nos movamos o brucemos en busca de más oxígeno, en busca de eliminar precisamente ese CO2. Entonces ahí es donde se genera el episodio de bruxismo. Pero en realidad el problema no es el bruxismo, eso es solo el síntoma. El problema es el número aumentado de microdespertares, que va a incrementar la posibilidad de un sueño discontinuo, un sueño que se vuelve no reparador y donde la hormona de crecimiento no va a subir. Si esta información te es útil, te gustó y te parece importante, dale like y comparte este video para que podamos tener mucho más insumo para generar contenido para ustedes. Los dejo con esta información absolutamente relevante. Sueño, bruxismo del sueño y colecho. ¿Cómo se relacionan?